Bang tawh ai hiam, eite gi bang i khen, tongsuak kikhat, silung tuak lo eite, zotui bang gawmin, ma bang pan ta ni. Thawn lo ding, thawn lo ding, Zomi sisan luang, sisan man, sisan a la ding hi. Zogam tangvalte, ma bang pan ta ni. Thawn lo ding, thawn lo ding, Zomi sisan luang, sisan man, sisan a la ding hi. Zogam tangvalte, ma bang pan ta ni. Tak kheh Zomi dam maw? Leitung bup a om Zomite dam tek hiam uh? Tuni-in ah khatvei ZPCC Fundraising Committee min tawh a 18 veina online fund zonna Zogam Cialpi zom thei kik dingin ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko hang. A nihna ah tuni-in ah hih lai-ah hong kihel seppih lawm le gual a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam. Bek tham loin ah i Facebook page follow, share le comment te tawh tha hong pia a, nisim a hong na etsak, hong na ngaihsak Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong pulak ung. Mailam ah zong hong hanciam to lai ding hi ung. Quality hoih zaw, a lem zaw in ah mailam ah hanciamna lianpi kinei ahih manin ah, mipi lam panin ah tha hong pia a, follow le subscribe te nong bawlsak nading uh zong hih lai mun panin ah khatvei huhna hong ngen kik hi ung. Tua ahih manin ah leitung kiu li a om Zomite bek tham loin ah ZPCC Fundraising Committee member khempeuh leitung kiu li ah a munmun ah a gamgam ah palai tangmi kinei ahih manin ah tuni-in ah i fund zonnate khatvei maban zom kik in ah, i piakkhiatnate tawh tha kipia in ah ma pangkhawm kik ding hi hang cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam sungah gal le sa veng lo, i kim i pam ah, i nung i mai ah galte dimin launa linna le galtaina a kipanin ah Zogam sungah lungkhamna tawh kidim i Zogam sungah bang hun ah thauvui thau kikapna hong piang ding ci-in ah i mipih i sapihte lungkham mangbangin ah om laitak uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei panpihna, nang le kei huhna kitangsam ahih manin ah tuni-in ah Zogam le Zomi adingin ah ma pangkhawm to ding hi hang cih a masa in ah hih lai panin ah hong tangko ung. Tua bek tham loin ah tuni-in ah hih Facebook page ah hong kihong late zong a phuakte a sate tungah huhna hong kingen man lo ahih manin ah, ZPCC Fundraising Committee min tawh nong telsiam nading uh zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Mailam ah a kitangsam bangin ah, la siamte, la phuak siamte hi zongin ah Zogam le Zomi adingin ah ma pangkhawm to a, semkhawm to a, kithuahkhawm to ding hi hang cih zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko beh ung. Tua ahih manin ah tuni hun le vai ding khempeuh a banbanin ah kalsuan to ni in ah, a masa in ah tuni pen Zogam Cialpi adingin ah Zomite tungah itna tawh Hatthotna hong pia ding, thugenpi ding, i guest pi ding a i chair, Pasian le Zomite adingin ah tangtaka a ding Reverend Muana Khuptong, nakpi takin ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Sia Muana bangmah in ah Pasian nasem tampi takte zong Pasian ading le Zomite adingin ah hong dingtang dingin ah lametna lianpi kong nei uh hi. Tua ahih manin ah tu-in ah nidang tawh kibang lo-in ah tuni hunpi ding Reverend Muana Khuptong zahtakna tawh samin ah amah hun a pia masa hi ni. Lungdam mahmah ei, tuni-in ah hih ci bangin ah ZPCC makaite, fundraising committee te in ah hih ci bang i gam le i namte in ah haksatna i tuah hun in ah note in ma hong pangin, tua kawmkal ah kei bang na phawk in ah hanthotna ahi zongin ah Pasian kammal tawh thapiakna ahi zongin ah nei thei dingin hun hoih platform hong bawlsak in hun hong pia na hih banun a masa in lungdam hong ko ing in ah Topa'n thupha hong pia hen cih tua hong gen masa nuam ing. Nakpi takin ah lungdam ing. Tu laitakin ah hih gam le nam a dingah kipiakhia nasemte pen kuang sawl hi lo, veina le itna taktak tawh mate hong kipiakhia na hih manun ah zahtakna lianpi kong pia hi ci hong gen masa nuam ing. I omna mun tekah i gam le i nam i hih manin ah mate, i minamte Lai Siangtho i tak ciangin zong patriotism i ci diam ah, patriots vive na hi uh hi. Bible character te pen gam le nam itte na hi sese uh ai ve. Tua tawh kiton in ah mate gam le nam it, nationalism le patriotism pen a kibang lo. Extremist i ci diam ah, gente dia American history bang i tak ciang ahi, Ku Klux Klan i cihte, KKK te bang bel nationalist hi uh na. Gente na dia Hitler te bang bel nationalist hi uh na. Midangte va sim va do ai ve ua, tuate pen extremist kici. Ahi zongin ah patriotism i cih tak ciangin ah i gam i nam hu mate, migilo salo khut sung pana hu, ahih kei leh i gam a dinga khantoh nadinga development tuamtuam i neih theih nadinga kipiakhia i gam le nam a i patriots tampi tak Topa'n hong pia zel ahih manin ah nakpi takin lungdam hang in ah, tua makaite, gam le nam a dinga semte, a nuntakna piate a dingin ah mate thungetsakna zong nakpi takin nei nuam hang in ah, zong nei khin hang in ah, i omna mun tekah zong kivei tek tu lai bang pen i lungsim ah i gam i tualgal cih dan pian khat om hi mawk ahih ciangin ah i gam sungah kithah kimatna, kihenna om ahih manin ah ko nidangin ah Manipur ka om lai un ah, la khat a min a thang mahmah bang om hiam cih leh, Simlei pian le huih khilang, tu lai thuthang ka gel ciangin ka taksa dam zongin ka lunggel dam thei lo lai-ah na sang, kithah kimat kisuamna, salung phawng thei tampite cik le cik ciangin dai bang theng ding hiam ka gam lei-ah, sa le gal in hong hal e, ngaih nang tawh hei khawm dingin, lungdam a mel kimu dingin Sian Mang sum bang na bia in, ci lam ai ve. Tua pen hoih ka sak mahmah khat. Tuni-in ah mun tuam gam tuam a om Zomi, Zosuan, Zotate, u le nau sanggamte, Zogam a omte, gam thumna a omte, tuipi gal a omte, ni khat ni ciangin cidam lungnuam ta i kimuh kik theih nadingin Sian Mang sum bang bia ni. Mate, Pasian deihna tawh kituakin kalsuanin Pasian lamah pang ngiat ding hi hang. Mate, tuni-in ah eite pen Pasian lamah pang dingte hi hang. Abraham Lincoln pen Civil War lai-in ah mate America gam zong tu laitakin gam thupi mahmah ahi zenzen hangin ah, hun khat lai-in ah Republican President ahi President Clinton in ah, gam sungah mate ama sepnop bang a campaign slogan khat ahi Emancipation Proclamation, mate, Emancipation of Proclamation, sal suahna i ci diam ah, sila kici bang om nawn lo ding, mihing a theihsa buang gan khoi dan a kikhoi a kizuak cih bang pen om thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah i gam sungah sal om nawn lo ding hi. Mate, slavery, abolish of slavery a cih tak ciangin ah South lamte he, tua lai-a South te pen tu lai tawh kibang lo. South, tua lai-a South te pen Democrat lam bang hi-in ah, nitumna lam a omte pen Republican hiti hi uh na. Tua laitakin ah President Clinton bang zong, Clinton ciang, Lincoln bang zong Republican hi-in ah, aman hong cih tak ciangin ah a gam sungah a deih lo tampi tak om in ah, mate, tualgal om hi theihsa mah bangin ah, tua hun laitakin ah Guallel ding dinmun in om a, Mister President aw, ei pen Pasian ei lamah pang lo hi ding hiam a cih tak ciang aman tua bang dotna dong kei lan, kei Pasian lamah ka pang hiam ci zaw ni a cih tak ciang a tawpna gualzawhna ngai cih mah bangin tuni-in ah ei Pasian ei lamah pang cih san, ei Pasian lamah pang i hihna thu mate kitelsak semsem in tua dingin ah zong hanciam in nungta gamtang kampau ding hi hang. Gam a dinga hih bang online a i zata zongin ah a mun a phual a kuan thei lote, gam thumna omte, i hihna mun tekah mate, i hihna mun ciat thei a, gam le nam a dinga voice out kisam a, kampau lai gelh a kipan i hih theih theih tawh pangkhawm i hih manin a nakpi takin a lungdam. Tua pen ah gualzawhna om hi maw, kai ve maw, pankhopna. Tua hi tak ciang ei teng i pankhopna Topa in hong gualzawhpih ding hi cih zong a gen nuam masa hang. No teng peuhmah pen Pasian thupha piak, a duai lo mate, Zogam vontawi tangpa kei ka dual ngei lo a cihte hi maw khuci. A dual lo. Hih bangin a fundraising committee bang na dingin ah, mite simmawh gensiat langpan thuak ta leh thuak kei kai. Mate, i Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho, itna tawh kisai Korin masa lian 13 ah, itna in a thuak kei kai a ci dan a mate. Thuak kei kai, gam le nam it man a thuak kei kai na hih man un ah, mite gensiat langpan teng khawng thuak kei kai hi mawk hi ve. Bang hang, itna hi mawk hi ve maw tua pen. Ni khat ni ciang Topa in hong gualzawhpih ding. Ina, Nehemiah hun lai tawh kibang sa ing, pawlkhatte. I gam makaite pen hehpih huai sa mahmah ing, tu laitak a i gam makaite. A makai lo, a gum khat ciang na leng pen gensiat langpan kithuak. Gam makai Pasian nasep zong baih lo, gam makai pen baih lo zaw kan lai maw, kai maw, gam makai politics a gam lama makaite pen lawhtak a nei hi kilkel lo hi. America gam khawng pen lam aw, a gam uh thupi ahih ciang a hi, presidential candidate i cihte khawng maimai bang zong, amau pen a na sial kei hi un a, gam a dinga local level nangawn a politics a sem khate pen a hampha mahmah hi na. Local level cianga a ki-involve khate zong pen bangci dia pahtakna ngah a ci mai ni. Reward tampi a ngah hi. Tua ei a mawk pen tua bang hi peuhmah lo. Kipumpiakna sacrifice hi mawk ai ve maw. Nehemiah bang zong, Ezra te, Nehemiah te hun lai-ah Ezra pen siampi hi na, Nehemiah pen politician ahi ve. Jerusalem kulhbang kicim in ah, kisia in ah, pai un, gensiat a i om nawn loh nading in ah pangkhawm in tung ding kik ding hiam ci. Tuate Ezra le Nehemiah hong pan tak ciang un ah gensiat langpang mah na om ve un cin. Fake news mah na tam ve un cin tua lai na mate. CNN te pa fake news i sak le na hi peuhmah lo mate. Topa Jesu thawhkik lai-a zong, Easter Sunday bang zong thawhkik lai-a zong fake news na om in ah, a siampi lian pen te na, nungzui te na, Topa Jesu luang gukkhia hi ci-a fake news na na zuau bulompi teng na na thehdal un a tuni dong a mi tampi takin tua um mate. Cih bang dan hi na. Tuhun zong zuau bulom online a huih vive tawh kikap da tam mahmah in ah. Tuate pen khat veve gualzo dia bat hang. Laihal mang bang na le maw, laihal. Lai zong hal leng kuang in ah, a kuan lai bel nasia mahmah ve. Ai, vut tu du du, vut tu du in mit suk lel hi. Ai zong in ah note pen Zogam vontawi tangpa kei ka dual ngei lo ci vive na hih man un ah, dual lo in ah, Nehemiah hun lai bang in ah hong pang na hih man un ah nakpi takin ah lungdam huai sa hang. In ah, salpha hong nusiate mate gam le lei a dinga sisan naisan suah a luangkham a, a paikhate pawlkhat in ciamnuihna le ai kei le awi ta bek ing e cih dan pian in ah gen phial mah ta se le zong tua bel ahi ding mah. Langpanna om kei le pen lawhcinna taktak om thei lo. No pain, no gain kici ai cia maw. A langpanna, gensiatna, muhdahna, simmawhna bel thuak ding mah. Lai Siangtho sungah zong tua dan mah hi. Nehemiah te zong Jerusalem kulhbang a cian kik ding laitak hun ah simmawh bawlsiat langpanna na thuak uh a. Ai zan amau lungke dek lo. Lungke lo in ah, tawpna gualzo, Topan gualzawhpih veve. I Zogam tangvalte zong hong kidin cil in ah, tu laitak a ko bang ka sang kah lai uh, Singgate ka sang kah lai uh inah, sawm second batch a pai ka lawmte uh bang mawtaw khat hong pai inah, sangkah border sawnga om pen nasem kim lai va zui unah, ko tentan kah ding uh cin, tua second batch te bang va kuan unah, hong tentan khin uh, tam het lo ai ve. Tua pen a Meitei gal, talpak gal do ngekngek maw. Talpakte kici inah, saklam a bel, ko lamah Meiteite pen talpakte kici inah, Kalate pen ngalsau kici inah, Nagate pen galleng kici. A nickname maw, talpakte do a om ngekngek inah. Om cik nidanga hua Thanlon bang a kidona khawng uh, bukpi kidona cih khawng bang, mi a za a simin buk khawng va sim unah, dawmten na na thuak kei kai. Tun zong hiah, Silian Langel kici a khat inah, Lamka lama news khatah a laigelhna khat om inah, Thanlon kituhna Meiteite tawh cih khawng. Tua dan inah, a history en leng, Zogam tangvalte pen haksatna thuak dan maw, hong kipan cil pen gal do ngekngek, do ngekngek unah, ahi a Pasian in gualzawhpih to zel hi. Tun zong tua bang, tua dan mah hong om to lel dingin a Topan gualzawhna hong pia ding. I langlamte tak ciang unah mate, hong mudah hong bawlsia nuam a, hong that nuam a, i gam i leitang hong paite i et tak ciang inah, i kim i kiang i et tak ciang khat veivei pen lipkhaphuai mah kha ding hi. Ahi zong inah Lai Siangtho kammal bulphuh in, Pasian kammal bulphuh in tha kipia inah, David encourages himself in the Lord a cih pen, David pen amah le amah Pasian ah a kithakhauhsak hi, hi mawk ai ve. Tua inah galdona in Topa galdona hi a, gualzawhna Topa ahih lam phawk ding hi hang. Phuba lak limlim zong kha lo. Tua ahih manin a tunin ka gen nop inah, i gam sungah, i gam i lei ah i tangvalte Topan thupha hong piaksak nading, ei mahmah zong Pasian lamah pang ngiat ding inah, Zogam tangvalte zong hanthawn nuam a, zakhai om lo maw. Inah en zong thungetsak in, i pan theihna tengah kisupport diamdiam ding hi hang. Inah Topan hong gualzawhpih ding, gualzawhna ei a hi ding. Thauvui thautang te pen gualzawhna na hi peuhmah lo. Thauvui thautang a mi mahmah zong gualzawhna na hi peuhmah lo. Tua tawh kiton in ka Lai Siangtho mun khat kong gen nop bang om hiam cih leh, Kumpite nihna lian 6 sung i et tak ciang inah, Syria galkapte le Elisha kidona mu hi hang. Elisha pen kamsang hi inah Dothan ah om a, Dothan ah om in a, a gal thu pen aman Pasian, Israel galkapte a dingah aman thu na ngen ahi ve. Halleluiah. Israel galkapte thu na ngetsak inah, tua le Syria galkapte hong kuan tak ciang a lampi ding khawng na thei mawk a, Topan thupha pia ahih ciang a. Tuate Israel galkapte hei tua tengah pang vo a cih tak ciang a na thei lianlian. Tua ciang Syria kumpipa nangawn hong lunghimawh ta. No, Syria galkap, ka galkapte lakah hong langpang a galte a huh sim, Israel kumpite, Israel galkapte a huh simsim. Tulai pau le dalan om hi ding hi uh teh. Hi ta hi ve. Dalan om na hi uh hiam hong kigen un. Tua tak ciang bang ci dawn hiam cih leh, hi lo hi kumpipa aw, mihing khat om hi, hi mawk hi zen ahi ve. Elisha a kici Pasian mi khat om a, Dothan ah om a. Tua pa in thu a nget ciang i ngaihsutna, na inn sungah na thugente aman na za hi ci mawk ahi. Kinai lua maw. Pasian tawh kinai ciangah Topan hilh mawk ahi ve. Mi khat zong a inn vengte tawh kinai lua in a ngaihsutna na thei a cih dan pian khat. Tua a gal, a strategy khawng uh, a planning khawng uh, a game plan teng khempeuh Elisha in na thei ahih ciangah na buksim zel, na ambush zel. Tampi tak sia tawmna, hih pa va man un, hi tai ve maw. Hih Pasian min a cih pa va man un. A luh ding ang kuan ta ka lai sai Gehazi a. Elisha silapa nasempa pen hong khuadak khiak le ka lai sai Syria galkapte a um cil inah tam cih taka na tam uh. Sakol leng tawh lau cih taka lau ling zen ai ve. Pu aw, pu aw, bang cih khong ding. En in hong ki-um cih hi ta. Hi ta. Tua tak ciang Elisha inah bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih ka nasempa, nong piak ka nasempa pen a kha mit honsak pak sin aw. A lauhuai lo zia. Sin a kha mit hong hon tak ciangah hih Syria galkapte sangah a tamzaw tham mate, vantung mite amau teipi tawh galhiam tawh na om zihziau ka lai sai. Nak lauhuai lo lua ahih dan. Bang hang cih leh amah Pasian, amau lamah. Tua hi tak ciang Topa ompihna ngah uh. Ciang a tawpna, aman Syria galkap teng khempeuh a mit tawsak ahi Pasian. Man in, ei, na lam uh khial uh ci. Pai pi in a an vak zihziah, an vak zihziah, an vak zihziah. An a vak khit tak ciangah, thakhat a a mit uh hak dinga thu nget leh a mit hong hak tak ciangah galte huang sung na hi khong. Tua tak ciangah, ei, ci-in a tamtek a paisak hithiat lel mate. Ka gen nop in a, hih thu, hih sungah bang hiam cih leh, nung in a thupiang i theihsa khat tawh ka lungsim ah hong lang bang om hiam cih leh, ei hong that nuam a hong pai gam, i leitang a hong paite in a kamsiatna tawh i salpate khat hong matsak. Ei a, i tangvalte in zong amau ate khat. Tua leh kibelkhek ding ci-a kithukim sinsen. Ai a tawpna amau a thu, a ciampel hong suak uh. Covenant ciampel hi ta hi ve. Tua pen Pasian sangna mahmah khat ve, gal sungah maw. Kithukimna, cihtak lohna hi ta hi ve. Ei a ten damtak a an na vak, na khem, na khoi va koih hi. Amau ei a te bawlsiat, cihtak a hong bawlsiatsak in a, lutansak, khutkheh. Ganhing zah a hong bawlsak. Ganhing zong tua zah a kibawl lo ahi ve. I mite hong bawlsak dan teuh i et tak ciangin ah, ganhing sawmsial gawh banga kigo hi mawk ahi. Taksa kisem nenin kihal in ah, tua bangin lipkhap huai takin ah human right in zong, United Nations Human Rights Commission te bangin zong thei leh nak heh, a bangci dia nak mawh paih lo ding hi. Tua pen terrorist. Nidangin ah ISIS te pen lipkhap huai a kici hi in ah, ISIS te sangin suksia zaw mawk ahi ve, lawmte gamtat nop dan pen. Tua bang mihingte tawh kipawl lo dingin Topa'n Zomite thupha pia ta hen a ci. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah tua banga a gamta khate maw, thukhenna thuak ding uh, biblical justice, ni khat ni ciang hong thuak ding uh. Tukum in thuak pah kha kei unteh, tuni in thuak pah kha kei unteh, ai a thuak ni hong om ding, Pasian thukhenna nak thuak lo ding uh. Tuate lakah Mangmuhna lian 6na sungah en lehang, bangci hiam cih leh, tuate thuak ding pen nak na siat lua. Martyrte sisan hong luang hiam ang, a Lai Siangtho hong sim nang kiang gen ding in ah, martyrte hong kiko khia un ah, thuman a siangtho vanglian pau leitung a om lai kote hong that mite tungah cik ciangin thu khenin kote hong thahna hangin cik ciangin phu la ding na hi hiam ci-a kiko ahi ve. Mangmuhna lian 6na sung pen ciaptehna kiphelna hi in ah, tua tak ciangah tu laitak ahi ve. Ciaptehna tawh kiphelna Lai Siangtho hi tak ciang biblical justice tawh kisai in gen lehang, khatna Antichrist hong paikhia in a khemna, pulnatna khawng hong om ziahziah in a tu in ah, tu laitak pen law and order om lohna mate, lawless society omna hi ta. Police cih khawng zong om nawn lo. Nidang a tualthatte hoih taka court a limtaka kipai thei, tun tua bang om nawn lo. Survival of the fittest cih dan pian khat ah i om ahi ve gam i lai ah. A ut bangbang in mi that lecin zong judge kici, taya tu ci thukhen ding zong om lo. Tua pen lawlessness, ciaptehna thumna kiphelna. Ciaptehna ngana hong kiphel tak cianga, martyrte hong kiko khia in a tuate na kong Lai Siangtho sim hiang mate. Bang hun tak ciangin kote hong kithahna cik ciangin phu la ding na hiam a cih tak ciang, tua ciangin amaute tungah puantualpi a kang khat ciat kipia a, amaute a kithah mah bangin kithat lai ding a naseppihte uh le a sanggamte uh a kim, a kim matengin tawlkhat sung na tawlngak lai ding thu kigen hi ci. Ai ah ni khat tua khit tak ciang, Pasian hehna hai hong buai, Lai Siangtho khit tak ciang maw, Mangmuhna lian 16. Tua thukhenna leitunga mihing luang tunga tatsiate, mi a bawlsiate mate, gal lai sa lai manin ah kimat kithah bel ahi thei lua. Ei zong hong kithat thei, hong kiman thei. I hun tun ni ahih leh Topa sehsa ahih leh hong kithat thei. Ai ah i thah khitsa i galmatte pen ganhing level nuai a koih, ganhing sanga zong niamzaw a kithat a kibawlsiat cih bang peuhmah pen barbaric, ui, animal hi ta hi ve. Hih tua banga a bawlsiate pen ganhing sanga zong gilo zaw. Dawimangpa'n zong lawmlawm sa maw, ei maw a cih dingte hi maw. Maw, Satan in zong lawmlawm, uang lua deuh sam ci ding ahi. Tua zah a kibawlsia mihing hihna, mihing value hihna nei nawn. Tua bangte tawh kipawl khate in maw, guai, thukhenna nak thuak lo ding ahih manin ah, a thuak ding uh pen ngaih ngam huai lo hi guai. Tua hi tak ciangin ah, gualzo kisa kha mah un te, themkhat bel hong gualzo dih bang ci leh, bang hun ciangin ah Topa hihte phu, martyr-te sisan hih banga a kithatte nang cik ciangin phu la ding na hiam ci a dot tak ciangin puan tual khat ciat kipian, aw, na khawl phot un, na tawlnga lai un la, no mah banga kithat ding om lai ci mawk. Migilote Satan khut sungah mate, mihoihte hong sih hun dong om hi. Abel mihoih hi, midik hi. Cain mithadahpa hi, migilopa hi. A sanggampa thupha ngahpa that mawk hi. Ahi zongin ah Pasian in ah thukhenna bawl hi mate. Tua tak ciangin ah, ute naute, tuni-in a thakin ah hih banga tatsiat, gamtat, animal, gamsate tawh sen kibanga a tengkhawmte tawh kivik kido kha ahih manin ah, thungetna, thu nak nget mahmah kul ding hi. Tua bangte hong mat kha khet loh nading un tawh, tuate khut sung pan a Topa hong suaktasak ngiat ding, Late 91na sungah i cih ngiat dingin ah, thungetna tawh i tuam dingin thupi sa mahmah hi. Bang ci leh, tuate in a thuak ding uh thukhenna pen thuak zo lo ding, nak thuak zo lo ding. Mangmuhna lian 16na sim deuh cin, ka lai sai thuak ngap huai lo. Tua ahih manin ah, tuate pen bang tawh kibang hiam cih leh, gamsa tawh kibang uh ahih manin ah, kipawlpih dinga zong a deih huai lo hi mawk hi. Tua hi tak ciang tua tawh a kipawl kha i om zenzen leh a kin lamin ah tawpsan ding hi hang. Tua dana gamtatna a ho lo mite zong, nunga ka gen, nunga nungkala tua thu kong gen lai, kong gen na phawk lai deuh mah, Dietrich Bonhoeffer in bang ci, "Silence in the face of evil is evil itself." Mate. Dietrich Bonhoeffer pen Germany gamah amah pastor va ciah in ah Hitler hoih lohna, Nazi-te propaganda teng a hoih lohna sangsan tana va gen tak ciangin ah, "E nang pastor buang din bang hiang ah, bang hang ah hih politics hong gen?" ci-in ah na manin a ngawng na tansak ahi. Ai man lau dek lo. Ut hi leh America om suak thei maw mah zong. Ai man tua va gen khiang a mai ciang a Hitler in a ngawng tansak. Bang hang cih leh tua lai-a nunga ka gen hong gen kik hi leh, mi Nazi mi million 5 khawng gamtatna pen million 50 te in ah gen khe ngam lo, do ngam lo, a kam nangawn vua gen khe ngam lo. Ai cianga Bonhoeffer in, "Silence in the face of evil is evil itself." A hoih lo thei gegu napi a kho lo, pau khe ngam lo i tak cianga, pau khe ngam lo ciang amau zong pen evil a semte tawh kibang, Hitler tawh kibang uh teh a ci ai. Maw, tu-in ah ute naute, i salphate, i tangvalte in tua banga galmat i neih ciang tua ban kuamah gualsia ngei lo. Hoih takin a va kha kiksak hi, nunglen zong thupi mahmah hi. Pasian zia hi, Topa lungkimna. Bang ci leh, Khangtangthu sungah bang ci hiam cih leh, Topa mit in vantung panin leitung en kawikawi a, ama deih bang lungsim a neite tungah ama vangliatna lak dingin Pasian in leitung a en kawikawi hi ci mawk hi. Tua tak ciangin a Topa lungsim a bangte, David kia, "The man after my own heart," a cih mate. Tua ama lungtang a bang dingte lakah hong en suk ding ahih man ni khat ni ciangin ah, Topa in gualzawhna hong pia ding hi. I lungsim hoihsak mahmah ding hi ve. Maw, mi hong gensia hong langpan le hong that nuamte nangawn pen it se ding hi ve. Ai a tua tungtawn a Topa in gualzawhna hong pia ding. I tangvalte Topa in gualzawhna hong pia ding. Topa in hong ompih ngiat ding hi mawk hi ve. Galvan tawm nei zaw, i mi tawm zaw cih bang tawh lau dih lo. Gehazi-te, Elisha-te ngaih nuntak zia ngaihsut leng Topa in gualzawhna, Gideon galphual, galsimna mi tawmcik 300 in mi tampi tak zo lel hi. Topa tawh i pankhopna le Pasian nung i zuihna, Topa deihna tawh i omna, Topa in hong ompih ding. Eite pen bang truth and freedom mate. Thutak na thei a, tua thutak in ah thuman na thei ding a, tua thuman in ah hong suaktasak ding hi ci ahih manin ah, a suakta taktak na hi ding uh hi. A suaktate taktak ci ahih manin ah, tu laitakin bel mi thusim lo zong ngah kha mah ni. Hong thusim lo om phial le zong, it's okay, heh se lo ding. A dik a taktakin ci le hang, Zomite a panpih silent majority na hi mawk hi, a tamzaw in panpih. ZIUSA khawng Pasian in thupha hong piak dan i gen vai khawng i pankhop tak cianga ka laisai luang i pham zah tawm nawn lopi mate. 15000 kiphiakhia hi eu le lai ve. Si khat, America gam a si, mi si khat kivui zo. Gentehna dia, ZIUS tawh a kizopna ka Zomi Innkuan kician tek a lutna. Ahih tak ciang ute naute, Pasian in thupha hong pia, i paukhiat khol loh man hi in ah, a kipau huih bung tawh, fake account khawng zang a, a paupau khol lo hi lel hang in ah, a tamzaw pen Zomite nungah kiding. Zena pasam in ah, Pasian nasiamte zong a cih mah pai in ah, Pasian nasiamte zong a tamzaw hi mai. Nih le khat, out of control a, loose screw dan a mate, spring dan a, a kipek khia gawp khawng le mawk om khat thei in cin, tate mi bel va gen thei kha ngai zan a tamzaw in pen thu kingetsak hi, i Zogam ki-it hi cih pen gen nuam ing, a tamzaw hi a. Silent majority. A paupau lo bek. Hi in ah tua Zogam lang, Zomi, Zogam, Zo tate hong langpang a i siatna ding deihte pen tam het lo ding hi, sim leng khut zong kikuai thei lai kha mai thei maw. Tuate in amau account nih le thum khawng fake bawl in ah tua a gengen uh hi lel in ah, a mawk paupau mawk ciakciak uh hi lel in ah, huih hi lel a taktak om lo. Tua hi lel in ah. Tua hi tak ciangin ah, bangci dia lungkiatna ding om lo, Topa nong hong gualzawhpih ding. Hi in ah i gam i lei hong la hong laksak ding hong paite pen kamsiatna tawh, hamsia takin ah ni khat ni ciang om dia Topan thu khen ngeingei ding hi. Hi leitungah zong khen inteh. Bang hang, amau mi luang mi ban teng tansak uh, Meiteite khawng zong tua bang a om uh ve maw. Unau Kukite khua khat a luhna uh a khat tai nuam lo khat man uh a, a khut a khe tansak uh a, ngawng tansak uh a, a taksa semnensak uh a, huansak uh a maw. Tua bang khawng i muh tak ciang lipkhap huai mahmah. Pasian in thukhenna nak piak lo ding hi. Topan thukhen ding maw kai ve. Pasian thukhenna nak thuak lo ding hi ten. Tua hi tak ciang a, hih bangte khawng peuhmah pen them khat hong gualzawh pak uh hang, temporary bek hi ding hi. Gualzawh nai cih pen Topa a. Ahih manin ah kido lai cih tak ciang tu laitak pen, there's a time for war, there's a time for peace, there's a time for everything ci-in ah Ecclesiastes Lai Siangtho sungah thuhilhsia pan na gen hi. Na khempeuh a ding hun om hi. Tu laitak pen i gamah gal om ahih ciang gal hun. Kilemna i va gengen zong ah bailak zun thak bang zong bang lo ding, kawt zo lo ding. Tu laitak pen thungetna tawh pan ding hi a, kilem ni va cih zong i galte laka va kisurrender ding cihna hi mai. I kidefend ding hi mawk ai. Ei pen a va do hi zenzen lo mate, mi nong lui na kidefend hi mawk ai, defensive play hi ve. Tua ciang mi gam a va lui hi peuhmah lo. Tua hi tak ciangin ah ei gam, ei leitangah, ei command area ah, i vaihawmna sungah ei consent lopi a mi khat hong pai cih mang kuan mawk koih khong ding. Mate, hong pai nop uh leh phal a pai thei lua e. Ahi zongin ah ei consent lopi in na inn vengpa in a hawh inla, a zi khete ta hong hong in, aktui khong len kang in kinek mawk le cin ngen lopi in na le vengpa lungdam ding bo. Tua tawh kibang lian ei ve. Ma, na inn na kong na khak laitakin pai ding na deih loh laitakin mi hong lut teitei le tua tawh kibang lian hi. I omna gam kinei teka command area thautawi ten zong command area nei teka terms and condition a nei vek mate, policy a nei vek mate, dinna standpoint a nei vek. Ahih manin ah thautawi khat pen a tawm a tam zongin, a naupang a upa zongin amau terms and condition khat om in ah, amau dinna standpoint tua nualsuat a, tua simmawh bawl a va zut gawp a va pai cih pen ahi thei ngiat lo. Leitungah kuaman phal, kuamah ta in phal lo ding. Diplomacy om mate, hoihtak kiho ding e. Campaign a nei uh le zong campaign uh e mate. Ahi a kisimmawh bawl a i flag khawng kitot cilsak cih khawng peuhmah pen a kizakdah, a zakdah huai mawk ai ve. Ai, tua bang, tua bang vai nei ung in ah hong pai thei ding uh hiam cih khawng hi bek le mate. Kilaksak a cih khawng pen tun zuaupi tawh kingawh in ah, no tuate tawh kipawl cih khawng in ah, a huate tawh kipawl, a huate kap nuam ai le, a galkapte kap nuam ai le, va kem la va pai mawk ve uh. Bang hang a, tangvalte kem hong pai hi ta ai ve cih dan khat. Tu laitak thupiangte ngaihsut tak ciang bel na mah, amah sam na ve na hiah thuak kekai lai ni in ah Pasian in gualzawhpih ding hi. Ni khat ni ciangin ah kido pen deih het kha ngai zan i pumpelh thei lo hi. There's a time for everything. Kilem hun om a, bawhkhiat hun om a, phut hun om a, suan hun om a, kah hun om a, nuih hun om a cih mah pen ah tu laitak pen Zomite i kah laitak hi mate, i dah i kah laitak hi. hong kisimmawh laitak hi. Hai hangin ah Pasian theih lo in ah piang om lo hi. Topa ei lamah pang ding hi cih tua hong gen nuam ing in ah, biblical justice i cih pen hong tung lo ding. Thukhente lian 20 sungah Benjamin namte le Israel minam bek khempeuh a kidona thu mu hi hang. Levi mipa khat a zi kibuansak in ah Israel nam tampi, Benjamin namte lakah a va pai uh tak ciangin sanggamte ci-in a pai tak ciang na bawlsian, na that uh a, Pasian lungkim lo ahih manin Benjamin namte in ah nakpi takin Israel sungah buaina le haksatna, sihna, manna tuak uh hi. Tua hi tak ciangin ah i sanggam unaute aw, na mawhna uh kisik unla, Zomi Zotate kiangah na paina uh, a gam uh na va simmawhna tawh na va laksak sawmnate khawng uh, amau standpoint le amau code of conduct te, amau policy te palzut a na simmawhnate uh kisik unla, tua hi leh Topa in hong maisak ding hi. Tua hi kei leh pen Pasian Benjamin nam na bang kha ding uh hi cih pen ka gen nop hi. I sanggamte maw, i gam i lei a midang hi lo hi ve, Israel te banga nam khat hi ve. A pangkhawm dingte kim lai gal le sa kisuak hi hang. Tua banga kisik kei uh a, a ki withdraw kei uh a, a mawh le bel amau ding sia mahmah thei ding ahih manin ah kilemna om thei lo ding. I kilem nadingin ah Gaza ah galmuanna om nadingin ah Hamas ten hostage teng uh khahkhia le uh kilemna om lel ding hi maw. Tua mah bangin ah ei zong i gam ah hong paipai sia kei le uh kilemna om lel ding hi. Tua ahih manin ah Benjamin namte banga kamsiatna i thuak se ma in ah, Pasian thukhenna i thuak se ma in ah, i mawhnate kisik in ah Pasian lamah ciah kik ciat leng tua pen lunggulh huai, amau ading lunggulh huai sa mahmah ing maw. Bang hiam cih leh siatna tung thei ding mawk ahih manin ah ei zong a tua mah pen i nuntakna i kidop kul mahmah hi cih tua zong gen nuam lai ing in ah. Benjamin namte, Thukhente 20-na sung sim ciat ni. Nidang ciangin ah hun i neih ciang ah maw, cih khawng zong gen nuam ing in ah, biblical justice pen a tung ding. Biblical justice pen ei lakah hong tung ding hi. Ei pen Thuciam Lui lai ten hin kong gen mah bangin ah Thuciam Thak ah zong i gam le lei it dingte mate i hihna thu kimu hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11 ah, hial bang lai nong sim ni. Therefore God has highly exalted him and bestowed on him the name that is above every name, so that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of God the Father. Ci-in ah Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11. Nam bang hanga ding i hiam i cih tak ciangin ah i gam i nam in ah Pasian Jesu min thangsak ding, i pau i ham i ngeina tawh Pasian phat cih tua hanga Topa hong deih hi. Tua hi ciangin ah nam khat le nam khat ngeina khatte kinawngkaisak sese pen a poina om hi. Pasian bawl mi hi. Nang sanga nam tawmzaw ci-in mi khat va simmawh in, an highlight va sawm peuhmah le cin cikmah ciang zo ngei lo ding. Bang hiam cih leh a tua a bawl pen Pasian, Zomite hong bawl Pasian, Zomite pen Pasian in hong it ngiat hi. Tua ahih manin ah i pau i ham i ngeina tawh Pasian phat nuam a om kim laite pen tuni gam i lei ah Pasian kiphat thei lo, gal le sa in kinei thei i hih manin ah tua bang pen Topa deih kai lo ahih manin Lai Siangtho tungtawn a i gen nop hi maw. Tua pen gam le nam it. Bang hangin gam le nam it hiam i cih, Thuciam Thak ah na khempeuh Topa dinga kibawl Pasian min, i minam in Pasian min thangsak ding, tua i deihna hi. Ni khat ni ciang hih leitung i gam pen zong Topa in susia ding. Mangmuhna lian 21 ah van thak lei thak ci-in ah hih lei a om laite sumai mangin ah Pasian in van thak le lei thak hong pia ding. Tua hi tak ciangin ah nam tu laitak a nam lian zaw deuhte khawng bang, bang ci hiam cih leh kumpite Pasian khut ah kinga zo leng hoih dan. Job a lian 12 a neu 23 ah bang ci hiam cih leh, He makes nations great and he destroys them. He enlarges nations and leads them away, ci. Pasian mah in namte liansak a, niamsak kik a, khangsak in ah, ahih kei leh a kiphatsak uh leh sumai mang thei. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah kiniamkhiak takin ah i om ding tua thupi. Biblical justice pen hong om ding hi. Topa in ah Ahab innkuan sungah, kumpi Ahab innkuan sungah Jezebel in vai hong hawm tak ciangin ah Baal biakna hong nei hi. Ai-ah amah a susia dingin Kamsang Elisha nangawn, Elijah nangawn lau a ta hi. Carmel mual ah gualzawhna ngah napi mate, mun khat a tun tak ciangin ah Jezebel lau a kamsangte tampi tak that ahih manin ah galtai in ah, a galtaina mun ah va ak in a nek a dawn ding pia ci zen ahi ve. Ahi hangin Pasian tua khawl peuhmah lo a bang ci hiam i cih leh, kamsang Baal siampite tampi tak a thatpa le gualzawhna Pasian vangliatna a kilatna zete hangin ah amah zong gal na galtai veve a, ahi zongin Pasian in Commander of Chariots kici sakol tungtuangte makaipa, King Ahab, Israel Ahab kumpipa mate, te sakol a cingpa Jehu kici khat, Omri innkuan sung panin ah Israel dynasty hong khanto zel nadingin ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Kumpite Lai Siangtho sung i sim tak ciang in ah amah pen in ah nak lauh loh lua kisa, sakol tong pai ziahziah in ah, ei, kei le ama pang kua teng, ama pang lo teng that to. Inn humzang ah kumpi cing in, inn cingte na om. Kei le ama pang na om uh leh hua kumpi nong hong lawn hi on ci. Kamsang Elisha, Elijah gen mah pen kumpi nu kilawn khia in ah uiten a sa nen vui cih zong om lo hi. Lipkhaphuai takin si hi maw. Tuate, tua zah ciang dong in ah gansate in ah Pasian langpang kumpinu Jezebel na bawl hi. Ka gen nop hi tengah kua hiam cih leh Jehu, kumpi Jehu, galkap makaipa, lau a nei lo, a huham mahmah khat, Pasian in justice, thukhenna man a om nadingin zang. Tuni nute naute Topan nang kei kua hiam khat i kipiakna le hong zang nuam hi. I gam i lei a hu dingin ah i theih zahin kipia ni hiam? Kumpi Jehu, galkap Jehu, kumpi hong suah mah bel Topan zong i gam i lei hu dingin ah, a tankhia dingin ah, a cing dingin ah, mate, a honkhia dingin ah Topan hong zang ding hi cih tua Pasian kammal tung panin ah kinga ni in ah, i Zogam tangvalte pen a cila kipanin ah Lai Siangtho bulphuh ngiat a, thuman thutak le suahtakna lunggulhte ahih manun ah thupi sa in. Tuni-in ah i gam le nam a dinga a nuntakna hong pia i salphate nakpi takin zahtakna i pia a, amaute pen i gam le lei a dinga si masa, si pawl ahih manin ah, hih lam panin zong Pu Sawmlian ZTN TV in ah huhna khong hong khonsakin tua zong a pia om hiah, ka zak dan bel ZPCC zongin ah, We Love Zomi USA a pan zongin ah tu kigalna kikhak ciat hi mate. Ui si ak cia si peuhmah lo. I salphate om omna munah Pasian in thupha hong piaksak a, mate, a om omna mun uh a site zong Topa in ah thupha hong piaksak ding a, hih amau a sih hangin amau thupha a nutsiat uh legacy pen si lo. In ah hih lampa kipanin zong i Zomi Zotate in ah piakkhiat theih bangbang in ah, a neih bangbang sit lo in ah, a salphate galna ci-in ah pia hi mate. Kipia hi, tu zong kingah hi, tampi kingah hi. Ui si ak cia si peuhmah lo. Ki-reward ngiat, kizahtak ngiat. Mi tampi takin zong a neihsate pia khin ta hi. Kisuk hi hang. Hiah gam thum namte zong kisuk hi uh mate. Kisuk hi hang. Topan ni khat ni ciang gualzawhna pia ding a, lungdeih teng kim nawn kei leng zong ahi zongin ah gualzawhna i tu i ta i suan i khakte mate hong pia ding hi. I salphate a dingin ah zahtakna nakpi takin pia hang. Nagaland, Kohima, kei bel pai ngei nai keng in ah a gen uh, tua tengah British Army te a sihna uh, Army te cemetery om a, hanmual, hankhu. Tua tungah gate buah, lai gilh golpi khat Mangpau in kigelh a, tua in bang hiam cih leh, "When you go home, tell them of us and say, 'We give our today for your tomorrow.'" Note inn na ciah ciangun tuni-a ka ni, ka tuni hun uh pen ka nuntakna uh no malam hun dingin kong piakhia uh hi cih hong na gensak un cih kigelh hi. Tua pen koi pan hiam cih a suisui tak uh ciangin ah British galkap, British Army, Japan te kap khak a si dinga, a laitat dinga kithawi khat in ah, a sih ma deuh in ah a lawmpa kiangah, "When you go home, tell them of us. We give our today, I give my today for your tomorrow." Note in mailamah hoih takin ah mate, gal le sa ci bang do nawn lo in, galmuang takin a om theih nadingun ko ka nuntakna uh kong pia uh hi, a cih mah bangin ah, tuni in ah i salphate in ah i maban generation hong om zel dingah Zolai, Zopau, Zoham, Zogam lei a pal lun nadingin ah, a bit nadingin ah, amau a nuntakna hong piakhia in ah, a sisan uh hong tuh khai cin hong tuh hi mate. Tua ahih manin ah maban ah khangthak Zomi Zotate i gam i lei ah i pau i ham tawh Pasian phatin, i pau i ham tawh business semin, i gam zun in ah Pasian na semin ah Pasian minthangsak a i om theih nadingin ah i salphate in ah a nuntakna hong pia ahih manin tuate pen cikmah ciang kimangngilh nawn lo ding hi. Tua ahih manin hih lam panin zong nasia takin ah, kei bang ka neih, a nei pen ka hi lo hang, tua bang kikhon nak le pen ka neih zah, ka neih bangbang a pia nuam pawl ka hih ciangin tuni ciang a kihel den ing. Kisialhna tak bel hiat kei maw? Bang hang hiam cih leh i neih man hi lo, i itna tawh i neih zah le pek khat pek nih i sikkhiak pen tua thupha suak hi. Tua ahih manin i gam i lei a dingin a thu ngen ding, Topa lamah pang ni, Topa ei lamah pan leh kuan hong zo thei ding ahi hiam cih. Tua teng gen ding a ka gen nop tam pian in ah, ken i gam i lei a ding le i fund zonna tua ZPCC Fundraising Committee tanute nakpi takin a thupi hong sa ing, in ah hong zahtak ngiat ding. Na kipiakkhiatna uh Nehemiah bangin ah Topan thupha hong piaksak ding a, langpanna gensiatna mi thusim loh kawmkal ah no tengin ah thuak keikai a mate. I itna in ah thuak keikai a ci pen ah, hong thuak keikai na man a lungdam, hong thuak keikai zia lun la mate. Eite kipiakkhiatna hangin ah, pawlkhat in zong thupha na ngah ding hi mawk ahih manin ah, Jesu sihna hangin leitung bup nuntakna cih bangin ah sacrifice ngai kisam na hi mawk hi mate. I gam, Mizo la khat in, hmangaihte in malsawmna an chan theih nan hmangaihtun a tuar a tul si thin ci. Itna ngahte in thupha ngah theih nadingin a itpa a itnu pen a thuak phot kul hi ci. Tua pen mansa mahmah hi. Tua ahih manin ah no tengin ah itna i gam bup in ngah theih nadingin ah, hih ci bangin ah no, ni 18 bang hi ta mate, 18 veina bang hih bangin ah fundraising hong neih na ahih manin ah lungdam in ah, a tam a tawm ci lo in ah i hih theih zahzah kihel ni. Mi hausa khat khawng in ah deihtakin hong pia gawp le zong tua man lo e maw. Tua pen buyout suak ding e, lobbies buyout suak ding in ah amau deih bang a pai kul ding. Ai ah, i vek a kihel ding in ah pek khat pek nih ta in kihel kim ciat leng pen, tua pen i pankhopna thupi zaw hi. Tua ciangin buyout sangin everybody participated mate. Everybody participates hi ding. Spectator hi lo ding, participators hi ding. Hi a, fighter mate, ei pen good and evil kidona hi mawk a tua pen. Bang hiam cih leh evil ahihna i theihsa mah bangin ah, misi sakhua bawlsiat dan uh pen evil hi mawk ahi ve. Mi gam, mi consent om lo pi a mi va luh cih khawng. Allegation thu khat bawl tawm in Topa Jesu singlamteh tua Pilat in a kilh theih, siampi liante in a kilh theih nading a, a man lo tep ti tawh ahi ziau pong mawk dan khat uh. Mi gam i va do theih nading a, mi gam leitang i va do theih nading a, ngawhna allegation zuau bulbal nei lo khat thu phuak tawm in tua tawh do cih bang peuhmah pen evil animal hi mawk ahi, gamsa tawh kibang hi. Mate, tua a native, a indigenous people te rights zahtakna om lo a, ama i human right hong palzut a tua banga invaders, mate, infiltrator hi mawk ahi. Ei consent om lo pi a mate. Ei unau khat hi hang e, gam khat hi hang e, tua bang, tua bang sem khawm ni, kong campaign thei ding uh hiam cih kha ei consent hong la sam kei ding hi a. Tua bang hi lo a, zuaupi thu tawh kingawh a, kipai a, a mite i mat khak sunsun bawlsia gawp a, ganhing da, ganhing sanga sia tawh kibawl cih pen evil hi mawk ahi ciang. Hih pen good and evil hi mawk ahi. Tua hi tak ciangin Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, Isaiah lian 5na, a hoih, hoih lo ci a, a khum a kha ci a, a kha a khum cite te in samsiatna ngah ding hi ci mawk ahi ve. Hoih lo napi a hoih ci teitei. Mate, ci lo ding hi hang. Hih pen good and evil fight hi mawk ahih manin a tu tungah i cause pen, Pasian in hong gualzawhpih mateng mate. Ei zong ama lamah pang in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, ki-ap leng Topa in gualzawhna hong pia ding hi, zo ding hi hang, Topa in hong kem ding hi. Pasian mah bulphuh ding, number khat ah Topa mah ci ding. A beisa hi mah banga galmat samat i neih kha le zong bawlsia lo ding. Topa tungah ki-ap a mate. Ama hong bawl dan a thuk kik lo ding, thuk kikna Pasian a hisak ding hi hang. Cih tua gen nuam ing in ah. Tua i piaksam te zong piapia lai in ah, a tam thei bang pen kihel in ah, i gam i lei a ding in ah, i pi theih khat, i pek khat, i coffee hai khat dawn man ahi zong in ah, tuate i gam i lei a ding in ah pia leng, Topan tua pung met sak dia, a zah 30, a zah 60 in hong khangsak ding a, thupha hong suaksak ding hi cih tua teng kei hong gen thei a la. Ken thungetna khat hong nei na tua tawh kei ka hun na mani phot ning ina vai dang nei lai kei mani na nakpi takin lungdam ing. Tua ZPCC Fundraising Committee te Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hong thupha bang ciang hong zahtak ngiat ing note i kipiakkhiatna kei bangin thupi hong sa ing ci tua hong gen phapha nuam ing e. Le thungen ni. A vanglian, halleluiah, Topa Pasian lungdam in na min siangtho hong phat uh. Ka nuntakna hong kem nangmah na hi a Topa, nangmah ompihna ka ngah manun tuni ciangah nungta ka hih manun lungdam ung. Zomi in nong bawl a pau le ham ngeina nong piak manin lungdam ung Topa. Nong piaksa pau le ham le ka ngeina uh tawh nangma min kong phatsak theih nading un Topa. Nangma min kong letsak theih nading un Topa. Kong phat theih nading un Topa nangman Zomi Zota te hong kem in. O Topa, tu laitakin ah Zomi Zotate nong ompih manin zong hi ciang tung ka hih manun ah Topa nangman nong nusia ngei lo na hih man lungdam ung. Tuni in ah ka salphate uh adin, ka tangvalte uh adin thu kong ngetsak uh hi. Mun tuam gam tuam a omte Topa, a piakhiate adin thu kong ngetsak hi Topa. O piakkhiatna tawh kihel mimal kim khat ciat Topa, supna baina suak lo in metna punna khatna a suak zaw dingin ah, o Topa, hih online pana fundraising na Topa lawhcinnate nangman hong piaksak inla, minthanna, vangliatna, pahtawina nang a hi zaw ta hen. Topa cidam ludamnate hong guan inla, a diakin ZPCC Fundraising Committee te zong thupha hong piaksak in. Nangman hong daupaisak inla, nangma zahngaihna tawh hong tuam inla Topa, na hehpihna hong musak ngiat ing. Topa, ka galte uh, ko hong sim sanggamte mah hi. Ahi zongin ah kote gam le lei ah palzut in ah, ko right le ko consent te palzut in ah Topa, bawlsia in ah false allegation tawh hong ngawh in ah Topa, tua bangin ah dona ka thuak laitak uh hi a, ahi zongin ah nangmah ko lamah hong pang den na hih manin lungdam ung Topa. Mailam ah zong hih bangte om nawn lo in ah galmuanna hong pia inla, Gideon na ompih bangin, Joshua na ompih bangin ka tangvalte uh na ompih ngiat inla, mun tuam gam tuam pana a support te zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat in. Tuni in a thakin thupha nong piak ding lunggulh le gualzawhna nang a hi a, o galdona zong nang a hih manin, good and evil kidona hih manin Topa, a hoih lam in ah Topa, nangmah gualzo teitei ding na hihna thu phawkin lungdam in na min siangtho phatin, na khut siangtho apin ka hun ka vai teng khempeuh nong ompih manin zong kipakin lungdam kong. Tu in ah Topa, salpha hong nusiate, a sanggam u le nau, innkuanpihte khamuanna na guan in ci-in, amaute adin khamuanna nong piaksak ding lunggulh kawmin lungdam kohna tawh na khut siangtho ki-apin Jesu min suang thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ci ni, kei hong gen theih tua teng hi ci phot in ah tuni a dingin maw. Lungdam ngei lei, Sia Muana. Na kipiakkhiatnate Topan thupha hong piaksak hen la, diakin ah Zomi le Zogam adin ah thupha hong hi ngiat ta hen o. Nangmah bangin ah Pasian adin le Zomite adin ah Zomi i siampite zong Topan ah tampi tak hong kipiakkhiatna hong suahsak nadin ah lunggulhna pulak beh hang ei. Hun le vaite man lo kawmkal ah, hih bangin ah thumanpha thulimci tampi tak Zomite adin ah kitangsam nong pulak khiat manin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh nakpi takin ah lungdam hi ung cih lungdamna pulak beh hi ning ei le maw. Khai le, lungdam hang in ah, tu in ah i zakna om mah bangin ah tuni fund zonna ahih manin ah, a ni 18na, nitak 18na, i Zogam Cialpi tuni in ah leitung kiu li a om Zomite in ah i sum le pai tawh i piakkhiat ding zong a kuamah tekin ah i mangngilh loh ding nakpi takin ah thupi kha ding hi cih khatvei kitangko pha beh nuam hang. Tua ahih manin ah i Facebook Live te, i Facebook page te, comment, share le follow te na na zuihsak, na na piaksak nading uh zong mangngilh kei ni. Tu in ah Pasian hong hehpihna tawh follow zong kicing toto in ah, bonus zong kingah toto. Tua ahih manin ah mapang khawm in ah tha pia ding hi hang. Hong na share sak nai lo ten zong nong na share sak tangtang un cih hih lai mun panin ah hong tangko hi ung. Pasian in ah hun pha hong piak a leh mailam ah Mizo pau ahi zong, Mang pau ahi zongin ah, genna hong kihanciam to ding ahih manin ah tua zong na na theihpih ding un ah hih leitung bup a om Zomite tungah khatvei hong tangko phapha ung. Tua ahih manin Zogam tangthu ahih kei leh Zogam sunga thupiang, tu laitak mahmah a thupiang zong mi tampi takin ah kilunglut ding le kithei nuam mahmah ding in ah lamen hang in ah, tu laitakin ah Zomite bangzah takin ah gal le sa hau in ah, bangzah takin ah i galte hong kuan hiam cih pen a thei nuam zong tampi tak om ding ahih manin ah tua khat latest report hong pia nung in ah, tu laitakin ah a diakdiakin ah Tonzang gam sung panin ah Kawlzang pana hong kuanto KKG le Kali PDF te nangawn, nidangin ah KKG te le PDF, CDF tuamtuamte bek hi in ah tu in ah Kali panin ah PDF te na leng Kawlgam, i Zogam sungah hong lut toto hi. A hang pen Kawlzang sungah mun le mual nei nawn lo, om nading, khawl nading mun le mual nei nawn lo ahih manin ah Pasian hong piaksa i Zogam leitangah mun le mual deih in ah tu in ah i gam sung luh ding in ah i gam sungah mun le mual la ding in ah gal pen kuan cih takin ah hong kuan hi. Tua bek tham lo in ah i CNF le a kaihza tamte i theihsa mah bangin ah Lenpang ah, Lentang dungah tu in ah Dampi ah om in ah tua bek tham lo in ah Buanli lamah hong lut to ding in ah a kithawi ta uh hi. Zingsang khuang vak le thau hong ging ding maw ci in ah mipi lunghimawh in ah lamet bei in ah mipite a om laitak uh ahih manin tuni in ah Zogam le Zomi a ding in ah mapang a sum le paite i khiat ding pen a kuamah peuh in ah i mangngilh loh ding. Tuni i gam i lei Pasian hong piaksa i Zogam leitang mite in hong deihgawh in ah mite in hong susia nuam in mun le mual hong sat nuam in ah Zomite neihsa leitang thupite ahi zongin ah i singkung lopate a kipan in ah mun le mual hong kideihgawh in ah mite in ah hong haza mahmah in ah tu in ah Zogam sungah mun hong la nuam in ah nisuah nitum ah gal le sa dim hi. Tuzan in ah mawtaw 17 le cycle 30 val pen Bukphil ah CNF le a nungzuite hong paito in ah tu in ah Dampi panin ah Buanli ah cih bang dan in ah sit ciang nih le thum tawh kikhen in ah Zogam sung hong luh nuam uh hi. A kam un ah Tedim khuapi, Tonzang khuapi luah ding ahih kei leh miuteng taihpuai lut ding ci napi uh in ahi zongin i Zogam tangvalte omna kem le munte a masa in ah lakha nuam in ah tu in ah gal hong kuan in ah hong do ding in ah mun le mual i inn tualzang ah hong om khin zo ta ahih manin ah thungetna hi ta leh piakkhiatna tawh hi ta leh leitung bup a om Zomite in ah i pankhop hun mahmah ta hi cih laimun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah Pasian hong hehpihna tawh i nasepnate kilawhcing in ah tuni in zong Sengam pan tampi takin ah huhna hong pia, panpihna hong pia bek tham lo in ah palai ding, tangmi ding zong mi kician mi muanhuai nih le thum hong kikaikhawm uh in ah bek tham lo in ah a munmun ah leitung kiu li ah tua bangmah in ah mapannate i muh tak ciangin ah thangah huai mahmah ahih manin ah tua zong leitung kiu li a om Zomite i pankhopna hangin ah a sum le pai zong tampi tak mah kingah khin. A pia nai lo zong mi tampi tak mah kiom lai manin ah mailam ah zong i piakkhiat tangtang ding cih pen tuni in ah i theih ding. Tedim khuapi i tung, Tedim khuapi ka dal ding hi a cite lah tu in ah i thu i la kiza nawn lo. Cikha Tonzang te Zogam a sim lo uh hiam ah. Tua ahih manin ah tuni in ah Zogam le Zomi a kemcing a dal tinten pen Zogam galkap zeta le te bek mah hi maw. Tua ahih manin ah Zogam galkapte pen i pan ding pih ding, tha i piak ding, thu i ngetsak ding, a tawntung a i panpih ding pen mangngilh lo ding hi hang cih khatvei a thakin ah kihanthawn phapha hang ei. Tua hi in ah hun dangte i pai ma in ah tu in ah mipite zong i cimkhak leh cihna tawh la, Zogam ngaihna la, gam itna la khat ngaikhawm ni in ah, tua ma in ah diakdiak in ah laphuakte la neite tungah ngetna kuamah tungah hong kinei kha man lo ahih manin ah, kuamah pen a nong telsiam nading uh hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah a nihna ah i thu i late copyright nong bawlsak loh manun zong nakpi takin ah lungdam hi. Mailam ah zong hong bawlsak lo ding in ah lametna le upna nei hi hang. Zomite a thuman a citak, minamte vaphual tawh kiciamteh minam i hih manin phalna om lo a gamtatna pen zuau gamtatna, thuman lo gamtatna hi pah ahih manin ah copyright te zong nong bawlsak loh manun ah nakpi takin ah lungdam hi. Mailam ah tua thumanna zong lento suak ni. Tu in ah la, gam itna, gam ngaihna la khat ngaikhawm ni. Vaimang sisum vangin maw, Kawlgam vaigam sawl vang hen zaw. Mi bang pianna tunu Zogam, mu bang ngaina mei bang theng pan do. Vaimang siamsil ngai man maw, singdang gam lei sawl bang i hei zaw. Kil bang khanna Zo lei vang khua, an bang itna tui bang kiang tuan lo. Tua hi a Zomite bang ding sin thu khat in, ma ciang suan khawm lo ding hiam, lunggel ding. Oh, silpuan bang laih thei hi kei, i gam lei. Silpuan bang laih thei hi kei, i gam lei. Silpuan bang pai thei hi kei, i gam lei. Silpuan bang khet thei hi kei, i minam. Khai le. Lungdam hang ei. Tuni in ah, masuan zom thei kik ding manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah. Zogam itna ngaihna la hong saksak le hong phuahsak sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hang ei. In ah nai genna mah bangin ah la neite la sate tungah ngetna kinei man uh ahih manin ah, hong na telsiam uh in ah zong lametna lianpi nei hang cih khatvei pulak kik nuam hang. Khai le ute naute, tuni in ah i fanzonna hi 18 veina ahi bang mah in ah, i Facebook subscribe te nong bawlsak un la, follow le share te zong tha na piak dih uh, nong na piaksak dih uh pen na na mangngilh kei un. Tua ahih manin ah Zogam le Zomi i panpihna, i pantheihna bang ciat in ah ma i pan tawntung dih pen mangngilh lo dih hi hang. Tu in ah hunte a ban in ah paito kik ni in ah, a thugenna tomno hong nei in ah, hih lai-ah Pu Henry tungah amah hun tomno khat pia hi ni maw. Na mai hong hong le Pu. Na mai ki-mute lai e. Hello, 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 kia, bang a ci? Lem ei, lem ei. Gen o le. Hello, hello. Hello, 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 bang a ci? Lem ei, lem ei. Background tawh kisai neu khat ka nong siam lo mai ciang a, i bawlbawl le ngah man hang in a, kei hun tung ta maw? Ahih leh, lungdam ei, Zomi leitung bup a om Zomi khempeuh tuni in a, i lungsim ah a na mahmah tampi tak hong kibehlap, hong kibehlap tua ahih manin a, tuni in a, kei zong kam khat kam pa, kam nih hong pau nuam ing cih masa pen in a, hong gen nuam ing in a, bang hang in a, hih bang in a, i gen nuam ka hiam cih leh, tu laitak in a, hih i langlamte, amaute in a Spring Revolution, Noel Tawlanzi min paulap in a, ei a ding in a, galpi, a lang a lang a, a za, a za, a za nih, a za thum a sim a, hong um kei, Tonzang bang um, tu in a hua lam pan in a, a za nga bang kuan leuleu cih dan zah dong i ngaihsut ciang in a, ei a ding in a, ihmut theih, ihmut ngam ding hi nawn lo in a, hih bel siang gen leng a, Khalkha pawite in a, Pawi War, a nih veina hong cawng ngiat uh hi in ah, sitci ngiat taktak a lom a lom a hong kuan uh ahih manin ah, Zomi kua khempeuh in ah bang i ci ngaihsut uh hiam? Ngaihsut huai mahmah hi cih pen hong gen masa nuam ing. A hang in ah amau in ah hih bang dan hong hih cih pen a gam a gelh lei vuah, gen in ah Thantlang khawng in ah, Khalkha khawng in ah, koi khempeuh ah galkap a tam lua. Thantlang khuasung bang a galkap bek hi in ah, va kap ziau lel le uh, mipi galtai ding zong om lo, a galkap bek hi in ah, nak sian mahmah napi in, bang hang in ah i gam i lei ah, i pu i pa luahsa, i pu i pa satsa, i gam i lei ah bang hang in ah, i inn sungah, i huang sungah bang hang in hih bang dan in ah hong hih se zen uh hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. A diak in ah hih i gam i lei cih pen i pu i pa panin ah, nidang in ah Kawlzang panin ah Zogam i paitoh ciangin ah ei lamte Ciimnuai a cih bang dan in ah, ukpi hun ciangin ah Pu Kam Hau uk, amau lam bang, Falam bang le Con Bik cih bang, hua lamah cih bang dan in ah ki-om dimdiam tek hi in ah, suahtakna i ngah nop manin ah va kigawm kha zaw hi hang in ah, i pu i pa gamah ei tek, i mun i mual tek a ki-om hi in. Bang hang in ah tuni in ah a Falam gam zong khoih se lo a, hua lam khoih se lo, bang hang in ah ei i Zogam, i Zomite omna bang hang in ah hong khoih to se uh hiam? I gam i lei ah, i inn sungah bang hang a ut dan a gamta uh hiam? Bang hang in ah inn tual inn zangah i naupangte, i sanggamte, i khuapih i tuipihte bang hang in hong bawlsia in hong that uh hiam cih pen Zomi khempeuh in ngaihsut huai sa ing. Hih pen Spring Revolution tawh kisaisak kul nawn lo in ah, a kisai kha hi lo in, amau zong a tua zong a ngaihsun uh hi lo in ah, ei Zogam, Zomi pen, i gam pen, pawi amau deih tak a hong luah nuam uh hi. Zomite pen hong cimit nuam uh hi cih pen i phawk ding hi. Bangbang in ah mite i galzawhna in ah, mite i gallelhna khawng ei tawh kisai lo in ah, i gam i lei ah eite hong that cimit nuamte, tun i gei ah, i kim i pam ah om ahih manin ah Zomite in bang ci ding cih khawng. Nidang in ah hih nuai uh tawlanzi tawh kituak in ah tha i piak hang zenzen ah, tun pen tha piak ding lo in ah, i gam i lei a bit nading pen Zomi khempeuh in ah, PDF te zong in ah, a kua khempeuhte in ah i ngaihsut mahmah kei leh na inn na lo, na innkuante adingin bit nawn lo, i gam i lei bit nawn lo hi cih pen ngaihsut huai mahmah. I bek in ah bilvang in ah, mitvak in ah hi lehang hoih lo ding hiam ci hi. In a diak in amau hih bang dan a hong hi uh pen ngaihsunsun lehang ah, nunglam in ah i hong kigen mah bang in ah, i gam i lei hong deih kawh ngiat. Hiah i gul lumual khawng bang pen nidang ciang in ah state khawng ngai nai lehang, tua ciang in ah ei lei i hih ding pen hong haza mahmah, hong haza mahmah uh ahih manin ah tua khawng ei kha diam? I gam i lei, sum bawl, sum zuakna lampite, sum tampipi ngahna, tuate khawng zong hong haza uh ei diam? Ahih kei leh a langkhat panin ah nainganzi, lumiuzi hang in ah, eite hong sumit, cimit nuam a, i pau, i ham, i ngeinate khawng pen amau sut cimit nuam a, a Zomi ngiat a hong mudah uh hiam cih khawng ngaihsut huai mahmah hi ei Zomite in. In, hih bel kei muhna a bel siang gen leng amau a deih takin ah, tuma kum 40 lai pek a pat planning a nei uh hi in, tu laitakin ah amau a plan uh pen, a vision uh pen mission a hong sem uh hi in ah, pawlkhatte in ah i Spring Revolution tua hi, galkapte kap nuam uh hi, ahih kei leh democracy ngah nading ci pong in ah, ahi a amau a taktak pen hih om kei leh zong i gam i lei ah nidang pek a pat hong om in ah, mi a 20, a 30 hong thah khit ciang un ah, tu-in ah i gam i lei ah kem khawng nei in ah a ut dan in ah a om uh hi in ah, hih pen Zomi a kici khempeuh in ah ngaihsut huai mahmah sa ing ei. In, tu laitak pen i gam i lei ah i tangvalte bang ihmu het lo ding, gim mahmah ding uh hi. Kim le pam ah khua sungate zong nupi naupang, numei naupangte zong lau mahmah ding in ah, bang ni in ah, bang cia hun in ah thau hong ging diam, bang hun in ah gal i tai diam cih bekbek tawh gen ni na, Tonzang bang, ahih kei leh mun tuamtuamte bangah ci hi inah, tua pen ni khat ni-ah hong om thei ding. Ahi hangin ah Zomite kipumkhat in ahih nak leh hihte pen Pasian in hong dalpih mah bangin ah tun hong dalpih suak ding cih pen i upna tawh thu deihtak a i nget kul ding hi. A Tonzang a hatte zong pen galkap ah hong tum, i gam le i lei a dingin ah volunteer kipia a, na lut mang vek ding uh kisam hi, i gam i lei ah. Tua ciangin ah sum le pai zong khua le tui a ten zong tangval nungakte front line a omte pen an khawng huansak in ah tui le an va puak in ah cih bang dan i pan kul ding hi. CNF nuai-a a omte peuhmah, ei Zomite zong kikhel kik in ah i gam i lei a dingin ah na pan uh kul ding hi. Ahih kei leh amau lakah deihtakin ah suicide zo zah dongin ah deihtakin a ti khan a deihtak nong pan kei leh bang cih mawk ding. Na inn uh na lo uh pen i lawmte na planning lianpi takah hong hi uh ahih manin ah hih pen i pan kul ding hi. Sum le pai neite in zong i pan kul ding hi, sum le pai deihtakin ah i gam i lei a omte zong deihtakin ah na pan kul ding uh hi. A diakin ah hih gal i cih pen ZRA te kia gal hi lo in ah Zomi bup i gal ahih manin ah numei naupangte i panpih, i panna, i pan theihna hong om ding a, a tang a hatte zong i pan theihna om ding hi. Tua ahih manin ah gam sunga omte, i mun i muala omte pen, ground a omte pen maimai ngaihsut lo in ah pan theihna zah na neih zah uh tawh an tang ahi zongin ah, ahih kei leh tui ahi zongin ah, ahih kei meh ahi zongin ah, tua bang danin ah na na pang bek un. A pua gam la, gam pua omte zong deihtakin kisuk ding, nidangin ah 10 i piak leh tun 100, 200, 1000, 2000 i piak kul ding hi. Tua ahih manin ah i vekin ah deihtak i pan kei leh hih pawi gal i cih pen a thangpai huai mahmah. I vek a gal hi a, ZRA te bek gal hi zenzen lo. Tonzang Tedim te kia i gal bek hi lo in ah Kawlgam sunga om Zomi bup i gal ahih banah leitung bup a om Zomi bup i gal hi. Tua ahih manin ah deihtak a i pan khop ding thupi ding hi. Khat le nih bekin ah i pan leh a haksa mahmah ding. A lomtangin pangkhawm leng pen i thahat ding a, i galte pen lehkik lel ding hi. Tua ahih manin ah deihtakin a hun om lai-in deihtak i pan kul ding hi. Tu laitak pen amau zong a neih zah mah bangin ah deihtak a hong kuan uh ahih mah bangin ah ei zong i neih zahzah in ah thagui thatang tawh ahi zongin bang ahi zongin ah deihtak i pan kul ding hi. Unau sanggamte aw, gam a omte khempeuh galtai ding sangin ah a ti khan a hat teng khempeuh deihtak a i om kul ding. Hoihtakin ah ngaihsun ni in ah, kituak takin ah na i sep kul ding hi. Zomi bup in ah speak out khawng zong i neih kul ding. I sum piak teng zum kul nawn lo, piakkhia gawp lel ding, piakkhia ngam ding, va sim piak kul se lo, piakkhia mang lel ding. Gal taktak na hih ciangin ah sum i piak leh zong ip kul lo. I gen a bel gen kul hi. Tu ciangin ah deihtak a i pan kei leh i gal taktak i kei i innhuang sungah om ahih manin ah hih bang danin ah bukhian khuan a zum bawl a ahih kei leh bangmah gen khia ngam lo a, i piakte hong sim piak cih khawng sangin ah i gam i lei i khua i tui sung hong lut ta hi ciangin ah hih pen nupi papi i vekin ah diangkhia i paukhiak kul ding hi. A zumhuai zong a lauhuai zong a kul nawn lo, tua hong khual kul nawn lo. I vek a dingin ah a takin ci leng a lauhuai mah hi. I vekin pangkhawm leng lauhuai lo hi. Khat le nih kia a pan le bel khat le a pangte a dingin ah lauhuai. A dangte dingin ah a hiangin ah khat le nih a hong buai leh i vek a buai veve ding ci-in ah i vekin ah deihtak a i pan khop kul ding hi. Ute naute aw, Zomi bup in ah hih pen democracy lohsiam uh hi lo in ah hih pen civil war, minam khat in ah minam khat pen hong hawl mang nopna lungsim, uk mang nopna lungsim, thah cimitna nopna lungsim ahih manin ah hih pen second pawite war, second, a nih pawigal, a nih veina pawigal a thuak hi hang. Tua ahih manin ute naute aw, nidangin ah i kitelkhialhna om leh zong Tuate cil lum a valh dih hiang. I common gal pen i thei hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah a masa penpen in ah tu-i laitak pen Min Aung Hlaing galkapte hi zaw lo in ah tu laitak i gam i lei a hong kuan, hong um cip hih Pawite, CNF te hi cih pen phawk cian ni. I common gal pen thei bekin ah sem khawm peuh leng i Pasian in hong panpih ding ahih manin ah i tui i leitang in zong ei hong panpih ding hi. Tua ahih manin ah ei zong ahi lamah lampi mantakin i gam i lei a dingin ah si ngam, ngawl ngam, ihmu ngam, ihmu lo ngam cih bangin ah i pankhop nak leh hih gamkek migilote pen a sawt loin a hawlkhia lel dih hang. I gam i lei panin zong ki withdraw lel ding uh hi. Tua ahih manin ah unaute aw, deihtak pang dih hang. A hatte thatang tawh pang ding. Nupi naupangte in ah a sep ding ngom ding. A sum a pai tawh pang om ding a, thungetna tawh deihtak a pang om dih hang. Thungetna tawh deihtak a pang dih hang, thungetna mahmah thupi ding hi. In ah deihtak a i pan ding pen tu laitak a hun hi, ei a dingin a hun hi. I piakkhiatna pawlpite bang zong piak ding hi. Bang hang hiam cih leh na sum piakte in pen thau i thautang leina zong hi thei tuan lo ding a, nek le tak ding, galkapte a dingin ah gentehna in ah basic needs, nek le tak ahi zongin ah, puansik nikte in ah zongin ah, tui ahi zongin ah, tuate leina ding zong tampi tak kisam hi. Pawlpite in tua lamah na pan uh leh phamawh a hoih mah hi. Tua ahih manin ah tu laitak pen gal neih manin ah pawlpi teng khempeuh in zong i gal neih pen thei a, i gam i lei a dingin ah i biakinnte a katgawp loh nadingin ah i mipihte, i khuapihte biakna hoihtakin ah nipi nisim, nitak simin ah i biakinnte ah Pasian phat a om theih ziahziah nadingin ah deihtakin ah i pan kul ding hi. Tua bang i pan kei leh i ut bangin ah kikhawm thei kei leng bang cih ding i biakpiakna. Tua ahih manin ah deihtakin ah hanciam ni, u le naute aw, i vekin ah pang thei lo om khang, pang thei ciat hi hang. I pan theihna ding ciat pen kibang lo a, a kibang lo tek i pan ei khutkhap khekhap cia le ei lampi tek panin ah Zogam Zolei bit nadingin ah mapang cian ni cih tua teng hong gen hi ning ei, lungdam ei. Lungdam hang ei, Pu Henry, lungdam hang ei. Thu manpha, Zomite kipumkhat nading, i Zogam sungah gal le sa tawh kidim, i sep theih bang, i pan theih bangin ah mapang khawm ni cih a piangna nong neih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Khai le guaite, tu-in ah i hunte om lai ahih manin ah i fanzonna, online fanzonna, zan 10 le zan 8na in ah i piakkhiatnate zong a kuamah tekin ah hanciam to lai dih hiang. Tuni-in ah a kihel kha nai lo, nu le pa, u le nau kuamah peuh in ah Zogam in ah na hong ngak hi cih pen i mangngilh loh ding. Tu laitakin ah Zogam sungah tualgal, nisuah nitum ah i vei takah gal le sa tawh kidim ahih manin ah i fanzonnate zong kikhawl thei nai lo ding, hanciam to lai dih hiang. Tua ahih manin ah piakkhiatna, thungetna kinaksap mahmah lai dih i hih manin ah a kuamah tekin ah hanciam ni cih hih lai panin ah khatvei tha hong pia kik ung ei. Tu-in ah hunte a banin ah la zong om lai hi maw? Inn mipite na na cim kei un la, tu-in ah i Pu Khat Thang in ah aman a deih dandan in ah hunte aman hong zek to dih a, la zong a kisap hun ah amah hoihsak bangin ah hong sam to dih hi. A tawp dongin ah aman hong makaih to dih hi cih Florida om millionaire Pu Khat Thang amah hun a pia hi ni. Lungdam ei le. Tuni pen zinmangpi Sia Muana nei hangin ah kicing mahmah in ah, picing mahmah in ah, Pasian kammal tawh hanthotna hong piakte zaknop sa mahmah i hih manin ah tha ngah hang cih gen masa nuam ing. Thugen dingin zinmang nei i hih ciangin ah kong kiging kei a, ahi zongin ah Sia Muana hong tu lai hi leh ama kiangah dotna nengcik khat nei nuam simtham hi ta leh, amah emergency khat nei ahih ciangin ah amah in hong dawng thei nawn lo ding dan suak in ah. Sia Muana pen i theih tek mah bangin ah India gam lam panin ah Zomi i sanggam, Zomi a pom tinten, Zomi a sit mahmah hi in ah, In tu laitak Kawlgam a i tuah hih Kawl SAC te in ah ukna hong luh uh ciangin, hong lak uh ciangin ah, 2001 a kipanin ah Spring Revolution ci-in ah tua paulap in ah i Zogam ah CNF le ama i a nungzui pawlkhat in Zomite omna mun le mual teng hong sim hong nawk uh pen a paulap uh Spring Revolution hi peuhmah lo ahihna tawmkhat India gam, Sia Muana i muh ciangin India gam tualgalte tawh etteh pak ding, tua kam khat kam nih in gen nuam vat ing. India gam pen i theihsa mah ven ah democracy gam lian mahmah, democracy tawh a ki-uk a kiteel, democracy gam lian mahmah khat hi a, tua sungah tualgal pen tawlpi khat i minam sungah om ni lo hi. Lamka lam teng buaina mah tawh i theih tak hi. Kuki, Naga, Thado mah tawh Zomi buai cih taka buai in tualgal tawlpi khat i buai hi. Tua ahih leh hih tualgal i cih democracy a om lo hanga tualgal a piang maw, ahih kei leh democracy om ta leh tualgal zong piang thei veve hi lo hiam cih khat tua India lam i sanggam Zomite thuakna tungtawnin ah khatvei en pha kik leng kitel sitset hi. Tua ahih manin ah tua CNF ten Zomite hong sim hong do uh pen democracy vai hi peuhmah lo mah tawh. Tua ciangin ah galkap ki-ukna vai cih zong hi peuhmah lo. Gam ki-ukna tawh kisai nawn peuhmah lo in ah minam vai sinsen a hong do ahihna kilang lua mahmah ahih manin ah hih munah Zomite in ah telkhial het lo a, ma i pankhop ding. Zomi sungah CNF te nungzui suak nung nidang ciangin ah Zomite in ah lawhcinna gualzawhna zong Pasian in thupha hong pia veve ding in ah kingah pelmawh ding ahih ciangin ah tua ni ciangin no koi lamah pang nuam zaw cih tu laitakin ah ngaihsun a hoih taka khensat hun ta hi mah tawh. Tua ahih ciangin ah hih pen Spring Revolution vai hi het lo, nuai uh tawlanzi tawh kisai mahmah lo, democracy vai tawh zong kisai nawn lo. Ahih kei leh galkap ki-ukna, ukna buluhna cihte tawh zong kisai nawn peuhmah lo in ah hih pen minam le minam tualgal lian hi ta ahih manin ah tuni in ah nang na dinmun koi lam a pai ding, nang bang hi zaw, nang le nang na minam bang kici mah tawh, nang bang minam cih, tua le na pawl ding kua, na gup ding kua cih hoih takin ah tuni in ah khentat siam a, i panpih dingte panpih thei leh mah tawh, lehtat haihai lo ding mah tawh, mite khemsa, mite i molh tum peuh a i om khak loh ding, tua pen nak thupit lua mahmah hi. Hih pen gen phapha ni, Spring Revolution vai hi lo hi, Min Aung Hlaing vai hi lo hi. Hih pen minam khat le khat kikal a om tualgal vai hi. India gam democracy gam ah zong hih bang tualgal kum tampi tak mah om in kinawk ngei khin hi maw. In ah tua i Zogam, i Tedim District sunga hong piang gal pen democracy deihna vai a hong piang gal hi lo in ah maw, Kawl galkap SAC do ding a hong piang gal zong hi nawn lo in ah minam khat le khat hong kisimmawhna, hong kisimna gal ahih manin ah i dal ding pen mawhpuak nei ahih manin ah thu hoih tak khinkhai siam in ah dal khawm in mapang khawm ni cih tua Sia Muana ka muh ciangin ah phawk ka hih manin ah tua teng hong behlap hi ning in ah Topa'n thupha hong pia hen la, tha a ngah huai mahmah zan ni in lawmten den in chairman puten gen nai diam thei kha in ah Portland lam pan a minam it mahmah sanggam khat in ah, kei sushi sem hi ngei, ka ni khat, ka khot zah ni khat sel ai hong pia ni ngei cih khawng mah tawh zan ni live i khah sung mahmah in comment hong pia in ah tua bang khawng i muh ciangin ah nakpi takin tha ngah hi hang maw. Tua hin America gamah susi sem zong Zomi tampi tak om ngel ih cianah hihte pawl etteh huai lua mahmah inah, mapan kopna pen tu-in pang kei leng cikciang pang nawn ding maw taw. In tua hinah hun hoih penpen i minam itna i lahkhiat theih nadinginah a chance hoih penpen tu laitak hi kha ding ahih maninah hanciamin ma pangkhawm ni. Tua teng hong gen zual hi ning ei. In cidam inah mailamah kimu to zel lai ding hiang. ZPCC ten zong hanciam dinga nitak sim tawlnga vet lo inah hi huhna ngetna pankhop ding kihanthotna, minam it ding kihanthotna le kipumkhat ding kihanthotna cihte hong zom toto lai ding uh hi cih tua mipi lam paninah i theih dinginah kizasak ni. Lungdam, Topa inah mimal kim thupha hong pia hen aw. Aw, lungdam hang ei, Pu Khat Thang. Tu-inah i hunte a banin a paito ni inah la, gam ngaih la khat ngaikhawm leuleu ni ei maw le, mipite. Hai le, tuni-inah i zak la om banginah Zomite kipumkhat inah Zogam le Zomi itna khangsak, a kipumkhatsak hong gawm tuah late a suak dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi-inah i hunte a baninah paito ni inah, tu-inah sumkemte lam paninah a pulak nop a om diam? Committee member pawl. Ok, Singapore, sorry, China pan zong teng deuh mahmah maw. Tampi tak hong lut cih tua zasak ni inah hong pia lai ding zong mah kicontact thei pak lo maw. Tua zong om inah tua khit ciang Macau lam khawng pan zong hong zuizui inah om to zel cih lai pan pulak ning inah lungdam mahmah hi. Hong piakhia mimal kim khat ciat Topa inah supna baina hi hong hisak kei hen la, thupha nak lonna hisak hen la, in hong piakkhiatna in ngam le lei bitna hi ngiat ta hen la, Topa inah a maipha no le na innkuante tungah hong tanten ta hen cih hih lai pan hong zasak ing ei, lungdam e. Zang lo pei, zang lo pei. Na dang e, om lai diam? Hong pan lo maw? Kei na le den inah, Korea. Malaysia lam pan, Malaysia lam pan. Hong gen o, Peter. Aw. Malaysia lam pan zong kei zong lungdamna hong report nuam ing aw. Malaysia lam pan inah Zomi a it le a lainat, Zomi a veite in hong piakkhiatna uh tungtawnin tun khau khatna maw, khau khatna hong phat ci khak keng ta inah, tun hong lut lai, hong lut lai i neih, ka khut tunga om laitak maw, ka khut tunga om laitak ahih leh 7000 om lai hi maw, ci ka khak ding inah, tua ciang inah India lam pan zong report hong pia uh inah, tua zong amau Kawlgam ah na khaksak keng ta ing ei maw. Tua zong Zomite nakpi takin ah, i tuak inah, gam le minam a ding inah, gam le minam, minam gal taktak i tuak ciang inah, kuamah kiom khong thei het lo inah, ki-itnate pen ki thei tek hi maw. Hih bang inah, ei le ei kituktuk hang inah, gal le sa i neih loh laitakin ei le ei kitu in, kiselsel in, kidodo hang inah, gal le sa i tuak khak tak ciang inah, minam gal i tuak taktak ciang inah, minam i taktak pen, tang le tabung bang inah, hong kikhen lian inah, Pasian inah Zomite a it ding inah, mipi tampi tak hong piak man nakpi tak lungdam hi. Hih banga hong pangkhawm Zomi a kuamah peuh nakpi takin lungdam in, piakkhiatna gam le minam itna hang inah i piakkhiat, i veina, i piakkhiatnate khempeuh mawk na suak lo ding, ni khat ni ciangin a gah i kilo kik pelmawh ding hi ci inah ken tha hong pia ing. Mailam ah zong hanciam toto ding hi hang. Hih ci mah bang inah gal le satte pen hong khawl dek tuai lo ahih manin ei zong masuan tampi tak kinei to inah, masuan bek lo inah makaite tung panin zong nakpi takin vaikhakna hong bawl uh ahih manin ah mipite zong hoih taka kiging a, i pathum san hun in ah gentehna in Malaysia panin ah na them thei mi khat in ah a lem 100, 200 ahi zongin ah gam le minam a ding, gam kepbitna, minam kepbitna dingin ah i pankhiat ding tua kizasak pahpah ngei. Nakpi takin lungdam hang ei, hong piakhia mimal khempeuh i biak Pasian in na piakkhiatna uh, na suk na vainate uh a zah tampi in hong sukkik ta hen, ci-in ah ken tua teng zong report hong pia phot ngei. Amen, amen. Zang lo pei. Kei personal tung pan zong khat hong gen khe ning ei. Tutung i tualgal dona hangin ah online fund zonna ZPCC Fundraising Committee min tawh USA panin ah kei personal phone number Zelle panin ah nong thun uh 10,000 kim, 10,000 bang hong thun khin na hih manun ah, USA a om a kuamah peuh tungah hong piakhia, a tawm a tam ci lo a hong piakhia khempeuh tungah keima mimal in lungdam hong ko le ko ZPCC Fundraising Committee min tawh zong lungdam hong ko phapha ung. In ah Senglu panin zong ka lamet khol kei leh hong thun ziahziah na hih manun zong nakpi takin lungdam cih zong hong ko masa ing. Zomite i kipumkhat nak leh i galte bangzah ta-in hong kuanin tam mah ta le se leh kizo mahmah ding hi cih na piakkhiatna tungtawnun inn lama galnang i galkapte tha ngah mahmah uh hi cih tua kiphawksak phapha hang ei, lungdam ei le. Lungdam ei, Zang Nop ei. A dang e, om nawn lo maw? Ya ken zong ya India lam pan zong ngen ning la, India lam pan zong mimal in bel ngen leng sau lo ding te tampi tak mah kingai in ah, ka lungdam phadiakna in ah, ZCF Barakpur, Kolkata lamten amau pen a ngen dan un ah inn li maw, inn nga khong bek ka pha uh ci-in ah, amau zong a nei lua kuamah khom tuan kei uh ahi hangin ah, i gam le minam ka it mahmah na uh tawh ci-in ah 10,000 khak uh in ah, amau tungah zong hih pan ZPCC min tawh lungdamna thu na ko hi ngei, lungdam ei. A piakhia mimal kim khat ciat i biak Pasian in a zah tampi in ah hong thuksak ngiat ta hen o, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Muangpi, India pan, Mizo gam pan. In ah a munmun pan sum ngahnate zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In kei tungah zong Zelle tawh tampi tak mai na hong pia maw. In ah i bank account, i email te bel gen loh a mimal a, hih lai-ah committee member te tungah hong lutte zong i zak manin ah thang a huai mahmah. In ah i pankhopnate hangin ah ni khat ni teh Zogam in a suahtakna nopna ngah taktak ding hi cih hih lai mun panin hong tangko khia ung in ah, mailam ah zong a pia nai lote a kuamah peuh in ah thasan a in ah kihel kim ding, i piak kim ding pen a kihanthawn phapha hi hang ei. Tua ahih manin ah ni khat ni ciangin ah i gam hong hoih ding a, tu laitakin ah gal le sa tawh kidim in ah, gal do in ah, mangbang in ah i om hangin ah, ni khat ni teh gam hong hoih ding a, kiteelna khawng hong om ding hi. Tu laitaka sum le pai hong pia Kawlgam vaigam panin leitung bup a hong pia khempeuh pen na min na puam uh deihtakin a kiciamteh. Nong piak ni nong piak kha a nai na lengin ah a kiciamteh hi in ah, ni khat ni ciang tu tunga hong pia kha lo a, gam hong hoih takteh Zomi min deih a, ka it, Zogam ka it ci-a a paupaute khawng pen hih lai munah na min list hong ki-en ding hi maw. In tu laitaka pia nai lote in ah tua hun ding khawng ngaihsun kawm in ah hong pia khia ziahziah un. Tu-in Kawlgam panin zong tampi tak mah in ah hong contact in ah tampi tak mah in hong pia khin. A diakin ah Kawlgam sungah i mihau, i muan, i suante mi tampi takin ah zong hong pia khia ziahziah ta uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Hong pia nai lo a diakin ah Kawlgam sungate zong den a i gen bangin ah, ni khat ni ciang gam hong hoih leh, party vai khawngah makai nuam, min deih nuam khawng om to ding. Tua hun ciangin ah, hih Zogam a dingin ah, Zogam haksat laitaka, gal le sa tuah laitaka na piakkhiatna in ah man hong nei mahmah kha ding ahih manin ah, tua zong a kuamah tekin ah nong mangngilh lo ding uh. A diakin ah Kawlgam sunga om mihau, milian, mipil, misiamte in ah na na theih gige ding uh cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua hi in bek tham lo in ah update ding khat Korea ah i phone number pen phone number khat man lo ahih manin ah, phone a kisapsap hang kingah thei lo ci ahih manin ah, mi tampi tang contact-na tawh kizui in ah tu in ah a thak a man hong kipia ta ahih manin ah Korea lamah om sanggamte zong tua hong kisuaksak i phone number pen hong lem mahmah ding hi cih a diakin ah Korea lamate dingin ah hong tangko ung ei. In Europe lamate hi ta leh, Aussie lamate hi ta leh, Sen gamah den a i zakna, Singapore, Malaysia pan, India pan i pankhopnate hangin ah thanghuai mahmah ahih manin ah, hih ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna a kiko phapha hi hang. Den a Pu Khat Thang gen mah bangin ah, nisimin ah hong kihanciam dih a hang pen Zogam sungah daihna om nai lo, gal le sa tawh kidim, tu laitak bangin ah, Buanli kimah i galte hong lut to ta, Tonzang kimah i galte hong dim ta, ci bangin ah i mun i mual tengah gal le sa kidim hi in ah kipang, bang hunah thau ging dih cih bek, bang hunah thau zangno kimek dih cih bek tawh a kingak a om ahih manin ah, Zogam, Zomi a dingin ah, i Zogam galkapte dingin ah thungetna zong nakpi taka i pan loh phamawh ahih lam a thakin ah kiphawk phapha sak hang ei. In ah tua ahih manin ah zing le thai ah zong latest news update dih tuamtuam ahi zongin ah report dih tuamtuam zong om kha dingin ah lamen hang. In tua ahih manin ah tuni in ah hih Facebook hong en a thang pia follow hong bawlsak, i YouTube channel na leng zong tun Pasian hong hehpihna tawh follow, view hong khang mahmah in ah, i YouTube channel zong na na etsak un, na na velsak un, subscribe na bawlsak un, i Facebook hi ta leh, YouTube channel hi ta leh, tha na na piaksak un, mipite in ah a sawt lo in ah Mizo pau tawh zong kihanciam ding, Mang pau tawh zong kihanciam ding cih zong leitung kiu li a om Zomite tungah kipulak phapha hi hang maw. In tua ahih manin ah tuni i hun pen, hun na nunglam suaksak ni in ah, bang bai zongin ah tuni a mapanna le sepna bawlna khempeuh, zan 10 le zan 8na dong hong makaih a gualzawhna hong pia Topa tungah lungdam kohna zong nei ding hi hang. Tu laitakin ah mihing lam panin ah i galte thahatin, galvante hoihin a mi a sa tamin ah en a tawng mahmah ta leh galzawhna pen Topa a bek ahih manin ah tuni in ah Topa a muang Zomite Pasian in hong nusia lo ding a gualzawhna hong pia veve ding hi. Gal le sate tamin ah lungneu in ah lamet bei in ah lunghiang in ah om kha lo ding hi hang. Tua ahih manin Topa muang in ah Zogam le Zomi a dingin ah mapang khawm ding hi hang. Thu ngen ding hi hang. Sum le pai tawh piakhia ding hi hang. Galzawhna in ah Topa a hi. Tua dingin ah Zomite tha kipia hi hang. Tu in ah hun le hunte tuni ciang dong nuamta hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna nei nuam hangin tua ma in ah tuni a Facebook Live ah a kitangsam bangin ah media hong sepsak media team te tungah nakpi takin ah lungdam. Tanu tapa gam tuamtuam a om tanu tapate tungah nakpi takin ah lungdam le guest hong sepsak Sia Muana siate tungah zong nakpi takin ah lungdam. Zing ciangin zong Pasian nasemte tung panin ah hathotna mah za ding i hih manin ah, tua zong Zomite tungah kihawm sawn hi hang. Minam vai-a a makaite, Pasian thu ah i siampite zong zangto ding. A kitangsam bangbang in ah i siate, i makaite zangto ziahziah ding hi hang cih tua khat hong tangko ung ei. Nisimin ah kihanciam phot ding hi maw. In ah mipi a kuamah peuh in ah tha hong pia un la, piakkhiatna le a pia nuamte, a thei lote piak dan ding Tulsa cash tawh piak nading zongin, mailam ah Nashville ah cash tawh piak nading phone number zong kibehlap ding, Bowling Green ah zong kibehlap lai in cin ah, tuni pen bangmah tuni ciangciang hong kisem man nai lo suak in, Zomite khuapi Nashville ah, Bowling Green ah cih bang dan in ah, cash a piak theih nading zong phone number hong kikoih to ding cih khat zong sawt lo in ah hong kitangko ding bek tham lo in ah, i GoFundMe zong a sawt lo in ah hong lemto ding maw. Cih khat taden kawng thu hoih a kitheisak hi ni, nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu in ah tuni ciang hun le vai khempeuh hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna le a diakin ah tu laitak a Zogam sungah Zogam a kemcing Zogam galkapte a diakin ah thungetna hong neisak dingin ah Pu Hau Mung amah zahtakna tawh sam in ah ama tung panin ah a thungetna hong man tak ciangin ah tua tawh tuni i hun khempeuh a khak hi ni ei le, lungdam ei. Thungetna nei ni le. Topa lungdam ung, na tate nong itnate kicing in ah, gal lak sa lak ah mite na hong simmawh in ah, ka gam ka lei uh ah, ka inn sung uh ah hong that in ah, that dingin ah hong pai in, mi tampi tak hong kuan in ah, himah ta se leh Topa, kote hatna, kote pilna siamna, kote galhanna, thahatna hang hi kei Topa. nangma nong hehpihna, nangma nong ompihna hangin ah tuni ciang kote in ah cidam ludam takin ah ka mabante uh zom thei ka hih man na min san kong phat uh hi. Topa, lungdam bek tham lo in ah tu in ah zong galte honkhat a mun tuamtuam ah lentang lam pan ahi zongin dampi ah, bukphil lam pan dampi ah ahi zongin ah tu in tampi tak hong kuan leh Tonzang kim ah zong honkhat mah hong kuan cih ka za uh hi Topa. Hihte khempeuh Topa na theih lo in a piang khat zong om kei Topa. Nangman hong ompih suak in ah a lamdang in ah Topa Zogam galkapte tungah cidam ludamna hong pia in ah, o Topa, bek tham lo in ah Topa, gualzawh nadingin ah Topa nangma hang bek mah tawh gualzo ding ka hih mah bangin ah Topa, Zogam galkapte in ah zong Topa, amaute i tha, amaute hatna, pilna, siamna suang hi lo in ah Topa, nangma hatna Topa, nangma min mah tawh Topa gal a sim theih nadingin Topa, amaute tungah zong a lamdang in ah na hopih in ah kha thahatna thupha na guan, hansanna thupha na guan ngiat ta in, a lamdang in ah Topa tu tung in ah kote in ah ka minam uh pianthakna, minam itna pianthakna kipatna ahih mah bangin ah Topa, a lamdang tu tung in ah gualzawhna hong pia ngiat in ah Topa, ni khat ni tak ciangin ah, o Topa, kote in ah state ah Topa, o gam khat ka din zawh dong un ah Topa, hih kikal ah zong Topa, gam khat ah ka din zawh dong un ah Topa, haksatna honkhat tuak lai ding ka hih mah bangin Topa, ka tuak lai ding haksatnate tungah Topa, nangman hong hopih in ah Topa, nangman tha hong pia tawntung ngiat ta in. Tuni ciang hih fundraising committee min tawh kong tangkonate uh Topa, tuni ciang nong ompihnate hangin ah na min san kong phat uh hi Topa. A cian lai Topa, nisimin ah Topa, ka neih lai dingte uh zong Topa, nangman hong ompih ngiat in ah Topa, Topa, ko committee sung mahmah zong Topa, cidam ludam in ah Topa, ka mabante ka zop paisuak thei nong Topa, nangma ompihna kisam hi ung Topa. Tuni ciang nong cing nong kepnate hangin ah Topa, na min san kong phat uh hi. O ka neih lai mailam hunte khempeuh ah zong Topa, nangman na tate mimal khat ciat hong hopih in ah, lam hong pih in ah, mangpi tawntung in cin, sihna pan a thokik Nazareth Jesu min ah hih thu teng hi kong en vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Leitung bup a om Zomite Topa thupha zing ciangin ah dam in ah kimu kik ni ei.